ليبلوكم أيكم أحسن عملا. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ngasina o usikitifu wa humdjulizani ele tanga la mdzadze hangu, mdzadze hatru, mdzadze wa Nuri ya Hamada Umuri, omdjini Mitsamihuli na Nkurani, na Hashimia, na Shafika, na Abdulkader, na Samiri, no wananyawo, Hassan Ahmed Ali, préfet Mohamed Ahmed Ali, na Dhwamu, wontsi pia, Fakri, na Ali, wao ndo wana wahe le daho, yapvo e famiyi ya mze wa Mshinda, omdjini Mitsamihuli, ne famiyi ya Hamada Umuri, Kurani, Bangwa, ro wanazioni, ro wandzani, e mazimedji, e mavalilahe, ya la Ahmed Mbapandza, na haina mndru wekayao halolo dahoni ho, Zabid. Ngwaona usikitifu wa humdjulizani ele tanga la mdzadze hatru, mdzadze Esha, mze wa Mshinda, watsina udiwaza ngwaipvendza owadjomba hatru, hadi mze Saidi mze, wandru wahe le daho ilo wontsi pia, ro wana, ro wananyashe, re mavalilahe, re mazimedji. Ya uka mdzadze hatru, mdzadze Nuria, hafariki harumwa entsi ya Tanzani. Baada muda ya upvira harumwa entsi iyo. Ngaromba Mwenyezi Mungu usiku wa maudu harumwa saa ya fukare, saa 8, wandru wake uho mdjini Mitsamihuli wamswaliye yapvo, wamdzihe owalo Komori. Apvo nge yapvo si raenshi mdzadze hatru, rammona, e roho ndjema yarifanyiliya, ngariombao ze dua na umakinifu, ya uka tsi mwenshi ndrondrondro. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ikenge harumwa e mafuko yahe mbepvo. Sha ritsokandza rimdjulizeni eze famiyi zahatru zontsi pia, owandzani watru, owana, owanazioni, e mazimedji, e mavalilahe, haina mndru isilamu woko ngena wakati ngarimdjulizaoni ele tanga la mdzadze hatru. Heni mndru wokayao nge mahalani hule, yadje yaswali e swalatul janaza lil ghaib, e udjoka nge karibu, yadje yahudhuriye. Nera ombe dua Mwenyezi Mungu yamrehemu, yawarehemu wafu wahatru wontsi pia, yapve unono owalo wawade. Ngapvo ndrongoo zindji za hamba husu ele tanga la mdzadze hatru woyi, hauka woyi mdzadze hangu yanandza ndrondrondro. Alhamdulillah wa shukru lillahi, ndjaparo ona mba ndrongoo mbi yahahe randzi namwenshi hata usiku wa leo. Sha ngapvo nukutwa muhimu pvoko tsimwambiyani ya uka mtsuamini. Mwenyezi Mungu ekana zimshindao, ngamomba Mungu yanipve umuri mle wa ufanya ndjema, ndjeni hisendro. Sha izo nizionao, no wanitrendeya wanashe wangu, ne mabani hangu, ne namna nionao ze ajali ziliyo. Mtsuamini eka mdjo mramaha, amani yonesa na pvitsa. Yapvo embapvi yanibakisha inu, ntsina uyitsa harumwa unafiki. Wo ndo upande wa mwando ntsokanza nidjibu, au nionese, ntsi pvanu ha ufanyia mndru plaisir, ngami pvanu nambe izo nihisiyo uka ilazimu nambe, ishelo wandru wadji. Eza pvili, ndo ukana, mwishiya uka Ibrahim Ahmad Islam ho usiku hafanya video haka unilapviza na uniteza sheri. Allô, samahani. Allô? Kum salam. Kum salam. Ça va, ngwanidje? Naam, naam. Ngodjo nirumia après ba ngami en direct pvanu. Wala rifiyo ni mdzadze hatru. Ah. Ok, mdjo para. Apvo nge kwezi watukufu, amnisamehi pvala tsikamba zindri zo ramba opvanu. E bwana uwo handjiya yapvo, akauniteza sheri. No wanizaya. Au mze wahangu. Eza raru ngamdjo hamba, ezilio montsi dju ba ngapvo wandru wendji wakaudja nkiete, ya uka e Fakhari, harende, e pvanu ahulwa, e pvanu ngeza habari yatso urongowa, ngasina ntsu zindji, na wo indi oru kwandza rimwishiliye. Pvanu inu tsi plaisir, parce que mimi ntsudjibiwa ze ndrongoo nizambao zinu. Hasibabu ya uka, ika ulazimu ike ngamsomeso pvanu, emba pvi titi nasoma, sha tsidja ngamwano, na ufudjari, no subuti no amba tsidja. Ndjahulwa, sha we mdzadze hatru yaka mwade, ngami makini, ya uka Mnyezi Mungu nadjaanliye ike, e souffrance yayiona omuda unu pia Mnyezi Mungu akahumghufiriliya, yambanguwe madhambi yahahe, yadjaanliye ike hafu dja shahidi, ike ngonde yake daye ne maswahaba ne mitrume ne malaika, djeri wonane naye harumwa embepvo. Mnyezi Mungu yaswibirishe famille, yaswibirishe wana, yaswibirishe haina mndru wa karibu. Yadjaanliye baanda ndo mswiba unu, rihundrane na ndrongoo ndjema. Mnyezi Mungu yadjaanliye, hena mna rasikitiha ho mfo wa mdzadze hatru woyi, djeri furahi pvo ridjo wonana nao mbepvoni. Eni ulo mwade Mungu yambe unono, apvo ngamdjo ka upveha risala muhimu kabisa kabisa. O wandru walo Tanzani, no wandru walo Komori, no wandru walo Farantsa, mdjo ka uwarongoza risala muhimu pvanu. C'est pas le moment, sha ngambezo, nambiyo wandru ishelewa baki. Wandru wadje udja wadjibiwa kwadjadjibiwa, eke tsifanya nayi, mi udja tsitsaha samaha, eke ipasa nitsahe samaha. Eke tsifanya ndo apvo Mnyezi Mungu ndo udjuo, sha ngamdjo ka ulazimu nambe ndrongoo pvanu, zilo muhimu, mi dhwamiri yahangu, hauka pvanu mana nikofanya direct wakati mwindji, ndrongoo nihisiyo ya ukana eke ndjazamba iyo khiyana, ena mna nizelewao. Tsimwambiyani ya uka Ibrahim Ahmad Isilamu omdjini usibu hadja haniteza sheri pvanu. Na mi wakati naka umvumbuwa, ngami pvanu, ngami na maha minane, ndjaparo mvumbuwa, hata tsinda tsimdiwaza. Na pvala ola tsika klasi ndzima ndami naye. Obo ti Mahad al-Azhar Sharif. Eza dunga, ndentsi ye namna iliyo, Ikililu, hadja harongowa baanda absence ya muda mle, e situation iliyo hindri. Emba pvi ridjuwa opvo nlo harumwa embwana, ifo wa Komori, niwambiye ba ngapvo walembeleya, ba inge kwatsusubutu urongowa pvanu. Ngapvo wandzo wadjuwe za kweli. Ngapvo waka ulazimu waridjuze zo, sha wamfili hana maele na mashuhuli. Yapvo si wiro wana wembwana, no walo hule, wadjwandza wazidjuwe, emba pvi ridjo uzidjuwa, pvo rilo mwoni mwembwana, ifo ridje rimdjulizeni pvanu kwezi watukufu. Kwezi watukufu, ngamtrende nimwambiyeni pvanu ya ukana, mdzadze hatru woyi, haenshi, raera mbaba hatru, ikayao wendji wahanyu ngamdjuwao, conseiller inspecteur Ahmad Oumouri, ele bavu lahe Mitsamihuli, ewa, na hula piya hasomesa. Hatrundwa msomo, haina mndru ekala wamvumbuwa ndo mze wahatru woyi. Mdzadze hatru mwanashe wa Abdu Mze, Mze Mbaba, Baba Lalwa, Mbaye wa Faida, Abdul Karim. Mbaba hatru, mdjomba hatru. Wanahe haina pvahanu, waliyo, Mitsamihuli, Moroni, Kurani, Ikoni, piya. Na Saidi Mze, mdjomba hatru, Muhamadi Mze, Mbaba Azhar. Kayao, wao ndo wadjomba wa karibu karibu na almarhum. Wao ndo wanaume wa mdzadze hatru, apvo wao ndo wadjomba hatru. Haina yatsuzidjuwa, haina yatsambilwa, ngamdjuwao uka ridépassé. Yapvo, ngarimdjulizaoni, basi ndo wana hao, rimdjulizeni le tanga ilo uka emadziho maudu, apvo randzi safukare, wandru wadjo uka Mitsamihuli wafanye za lazima. Sha ka ili nitrendeze, nimwambiyeni haina mndru ulo Farantsa pvanu, ngamumrongozoni. Ngedjo kandje meke nganyina haina mndru mumbeshe. Haina mndru ndanyi nampartage direct yinu ba inu risala muhimu nandzo nimwambiyeni. Baanda namwambiyani, maudu elera, ridjoka udziha mdzadze hatru yadjo waswili ha salama, raire mwana. Salma ikayao Mnyezi Mungu na mhifadhwi. Oyenda yakalantsiza owamzaya hata yatimizi mdzadze hahe yamfiyo mihononi. Emazuki wahe wasihi, ngwadjo enda wafanye izo zalingana nao, na ndo usitiri mdzadze hawo. Allahumma amina. Eka mpartage bo watukufu, namkeradhi nimnikeni risala inu. Ba emba uhayati yanibakisha ntswandza nipvise harumwa unafiki. Ami nazuki wangu wende yanipve hane nde nasome, yo paro maulida mmadi. Wende yanipve hane nde nasome, ndo zuki wangu. Harimwa ni wade Mnyezi Mungu ngudjo mrehemu Docteur Itibari hamba pveza upashiye. Risque manga, wamba, masahibu yafanya ada harongoa hamba ngapvo msadja dja pvanu, eza kaudjiri zidjiri, hapva hiziwa, hende Tanzania. Wakati iyo, ngami Ruwasi, tsambilwe ze habari za kado zadjiri. Pare mapesa, mapesa, mapesa. Na yadje, mapesa na yadje. Na mwishiyo ndo bo wa Komori. Haswa nda nyi mlo Farantsa. Haswa nda nyi mlo Farantsa. Mi ndo nimrongozaoni. Ndje nirongozo walo Tanzania, nirongozo walo Komori. Haswa nda nyi mlo Farantsa, ngamumrongozi pvanu nyontsi piya usiku wa leo mwishiyo. 2016. Bese pvala ila 2015, hauka la 2014, 2015, harimwa no wade wo hende Tanzania. Mapesa ngayadjo fanya opération dharuri, dharuri, tsudjuwa 5000 hindri. Mapesa yawo yende. Ewa, e docteur haono, afanya diagnostic haono, e problème iliyo, parce que mndru katsopveza afanya opération, eke kadjaone shiliyo hindri, ngamdjo shinda nishitowe za lazimu hindri. Docteur hende hapasuwa zuki wangu. Hari, he umpasuwa, kadjaona ndrongo, hatsoona ça va pas piya. Hari yeyo zakaomba niziono piya, habaya pvapvo. Tsamba merde. Izo zo udjiri. Oko wakati udja, mndru atsidjo amba ngu nisomo. Wandru weshelezizana. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر, na mndru wesheleza, فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Baho mweshelezizano. Wo ufayi maisilamu. Sha izo nandzo nizambe pvanu, bo watukufu. Kapvatsi mndru kono ngashone nda pasuwa raye djaone shiliyo hindri. Epvanu ngapvo twamaye, epvanu zinu ngizo dje, djau, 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 djau. Ipve mapesa. Hende apasuwa hahundru, hamba pvo aolo, harudi afumbu. Ari kapvatsi ndrazi tsamba. Pvala kandze mapesa adje apasuwe basi yaone yarudi yabe. Emana yatsufanya radio, yafanya IRM, yafanya scanner hindri, kwende mani. Eze ndrongo izo, ndjazi ya pvale, sha ha bahati mbi, ndjahundra ze moyens za ukanise Komori. Ami na mwanashe wangu, afiya Morisi, ola Zainuddin ola, uwo pvaka mna foti mtiti. She nge tsikana kadara, nge tsikana moyen, tsidjo poursuivre tsena. Ami na mwanamshe wangu uparwa Fatima Saidi, afanya opération Mwali. Eze ndrongo tsilatsa wandru wararu, ha erreur, ha ubêtise za médical zafanyishiha. Apvo ngamwambiyoni, ohangu tsa waisa wafu, tsilatsa wandru wararu wa famille. Apvo mi mapvasa inu ngamwambiyoni nyi wa Komori, mabaki. E udjoka nge Komori, e udjoka habali ya mwade ngupashiyo tsena, yadjuwe ze ndrongo za lazimu, ba ngapvo wendji watsudjuwa. Apvo nge watukufu, zuki wangu uwo, hata rapvehe mapesa, wenda pasuwa haono, habaya, hamba we yao, leze ngo ça va pas. Ngami Ruwasi, tsidona hada tandjo uroha ukayo interdit, ho mndru kana telefoni, harumwa ndrongo za uka ngo gérer ma passagers wapashiyao na usiha na izo. Tsiredjo da undja tsamba, eza bari maka upasuwa, no, kamdjafanya ndini randzi mwaone, namna ye situation iliyo, nge mpasuwa. Pvala ngapvo wandru woko, e ngozi yo wola, apvo eke upasuwa, kena utsanganyiha. Ngapvo wandru woko, wo wona ukana, ketsi muhimu nipasuwe, parce que izisa ziolo. E mapesa yanu kwa upasuwa unende. Pourcentage nda ipvi. Upara docteur ndo pvi tsena wa contrôler. Avis médical nda ipvi yahe ma médecin wawafikiana ukana opération ngedjo durer combien d'heures na izo zontsi pia. Tsambe e direct inu, ngebidi yo, nimeyeni, mwipartage, ba ini nge lazima iwaswili haina mndru. Shele maudu, eza nihundra tsidjo hundra wasaya. Apvo, tsiredjeyo ha Mnyezi Mungu ne ziyo za twibi, mlo nizo pvanu. Mnyezi Mungu nalipve ndro, emdzadze yazaye mndrumshe, mdzadze hangu, ikayo nde yandalolwa ni zuki wangu almarhum Maulida Mmadi. Wakati mpara tsamba, enda tsahe malala utsaha yanu pvanu. Ukweze dua zinu, mwende mwasome malala yao, mwende mwarumia pvapvasa. Mdzadze hangu, alhamdulillah, wa shukuru lillah. Ende hapveze nda tsahe malalao yao. Ende hasomo warumia, wapviri mbese mifumo mili, waredjei yo ha twabibu, henda hundru, o vundo ne ze ndrongo za kabala pia zihumu. Hamba paka mnambiyo muudjuza wadjiri pvanu. Hamba kapvatsi muudjuza, rirumia dalao kadha, kadha, kadha. Henda fanya opération, haunguwa, unguwe zabidi ziungulwa. Ende zahe Komori hata, nge yaka udja yafe. Ntsudjuwa mwa, ntsudjuwa après maha mili. Mnyezi Mungu namlipve ndro, ba uwo nde alipve billet nakaenda nasome, zuki wangu, Maulida Mmadi. Nde bwana woyi. Woyi, nde mwanamshe wangu Fatima, uwo ya fa, ri, Mwali, woyi nde zuki wangu, woyi nde mwanamshe wangu. Apvo leo, oyi mdzadze hatru woyi yafariki. Je m'en fous, haina mndru udjoka udja yambe ndrongo kadha, ngamwazo ka woyi mdzadze hangu. Yapvo ngamwambo izo naishi. Kwezi watukufu, mdzadze hangu woyi, haremwa ni uwade, mndru udjo wahufa pvatsina uwade. Uwade wokona amri ya urenga roho. Uwade wokona amri ya urenga roho. Mndru ye roho, ye roho iko wakati udja. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. Ngapvo aya indru adji, إذا جاء أجلهم لا يستقدمون ساعة ولا يستأخرون. وأينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Apvo zi aya izo zisa zintosha ya ukana iko wakati udja, kapvatsi uwade, kapvatsi dja udja. Sha harumwa hulawa roho, pvanu ngapvo mauti, ngapvo katli. Harumwa ulawa roho, ngapvo ulawa roho, ngapvo ulawa. Halafu ho ulawa, iho ihe namna ndraru. Ngapvo hopvendza uwe mndru, eka urenge shono nde utiya mndru, eka ureme mndru mzinga, eka ule ubali na mndru umta mndru, eka udubisa mndru barini humzamisa, apvo iyo hupvendza umuwe yafe, udjipange umuwe yafe, yatsivuke. Eka uwo nde ufanya, ureme mndru pi mndru adangu hafu, usindi ha mndru dja mndru adangu hapvala hafu, yoyo ufana na upvendza, yo wambwa shibhu amda, sha ila ya mwando ila hambwa amda. Eka kudjaka upvendza, wantsi mba indru wala ula dja imreme pvala hadangu, iyo kudjapvendza hata iyo khata. Izo ngapvo mba indru wambwa udiya na djisiani zabidi zitolwa. Apvo nge, kwezi watukufu, mdzadze hangu haremwa Komori. Habalwa hende lopitali. Une seconde. Mdzadze hangu haremwa, habalwa hende lopitali. Kama laada, wamwangaliya hata mapesa, mapesa, mapesa. Ah, ça va pas, nende Samba. Samba wende mapesa, mapesa, mapesa. Wende hata ya waisa wakura. Akabidi wapvahiziwa. Pvamwena izo nde zidjiriyo Komori. Kapvatsi mndru ulo Komori. Kapvatsi mndru ulo Komori ulo na mwade uhisi ukana pvanu tsidja harumwa wanadamu. Washeona izo ana mumpe kliniki, ana mumpe djau, nge bidiyo djau. Mapesa basi, sha kapvatsi ndrongo. Mnyezi Mungu narehemu Abdallah Said Swamihi. Ba uwo nde yahisi ya ukana Wakomori wafao, ngwaulwawao pvanu. Sha ifo pvwake scanner pvanu, rido tunda, ewe inge mwade hindri rantsi. Tsidjeri mlasi wakati pvanu. Ewe yaolo, ewe inge na hindri, ripveze ritapili. Mnyezi Mungu namrehemu yamughufiriliye. Sho wandru walo ne ntsi yahatru. Wandru walo ne ntsi yahatru, wabuliya, bora mapesa, enda lipve rantsi, enda lipve rantsi, isamfuka, pvatsi hata ubinadamu. Ba inge wadjo sauver mndru yake karoha, wambloquer, paka walipva rantsi. Sha enda lipve rantsi, enda lipve rantsi, ba inge ngwaone roho ngenda wao. Ngapvo mndru yani yahafa, tsiparo en ligne, tsikauona mndru yakaufa. O lopitali El Maarouf. Apvo nge, ende Tanzani. Haina mndru ubalo mndru enda Tanzani. Haina mndru ulo Tanzani. Eke mndru hasimbushiya mndru ulo mwade nadjoka nguhundro fadhwila. Eke mndru harumishiya mndru nadjoka nguhundro fadhwila. Yapvo eni utso bala mwade hende harenge mndru hula ngumba ho lopitali wenda na hudja, nge bidiyo pvwake mwayeza uka mndru yamsaidiye. Sha eka mndru ngurongo mwade, yamdo mhuza, yamprofite. Nadjuwe uka Mnyezi Mungu ngummono. Wandru ngwapashiyao ze ntsi wehenda ufanya mezi na mezi wandru womuzwa mapesa hata na mwende wa mndri basket enda fanya analyse sha itswa na bala mndru akozo mndru, enda fanya analyse shao, enda fanya radio shao, wandru wopviya i business yo ngiyo harumwa ulemengu kamili. Bo Wakomori. Sha leo, mndru yaka mwade o El Maarouf hata, yadja yatolwa, enda Samba, enda kayu hata, ikaubidi hopashiya, ike wala wandru ngoza wanesa, ewe ngodo Tanzania ni yarende be problème yalo pvanu kena ukiri. Mndru ngodo hula, hende hadisa zéro piya. Mndru katsudjuwa, e mndru woyi, hakana wade hindri, mndru katsudjuwa djau. Haina usiku mapesa, apvo nge ngamwambioni nyi wandru mlo Farantsa. Kapvatsi udjo sauver mwanadamu eka Mnyezi Mungu amba ngumwangamizo. Wala kapvatsi udjo angamiza mwanadamu eka Mungu amba ngumsauver. Haina mndru ulo Farantsa pvanu, au ulo Komori udjo ka upvahiza mndru yende yasome, au yende ya traité. Namwambiye ndugu ya mwanu ngamwandzo ndo, e mndru woyi, angaliwa, enda afanye scanner sha hitswa, unere scanner randzi. Si haundo afanye scanner. Amwandzo zereswi. Bo ngapvo wandru watsona hata ubinadamu, bo wa Komori. Tsi piya. Sha ngapvo wandru watsona ubinadamu. Apvo mimi, eze ndrongo izo zinu hundru kado mbili. Personnellement mimi, personnellement, ngapvo ndrongo pvoko, enge tsikana nafasi, enge tsika ubouger. Bayi, ngapvo wandru pvoko wadjo wadjeleze. Ngapvo wandru wadjo wadjeleze. Sha lelo, mndru ulo mwade ngo mpulili yotshe ndo dahoni. Mndru ngu ufo harumwa 9 heures du matin. Ma médecin na wandru ngwa mnégligé hata, ida bo karitsudjuwa, karitsudjuwa mpaka 21 heures, 22 heures, ula tsuko découvrir kwa ula mndru hafa. Hau, kamtsudjuwa, ndo kwa madisu. Immédiatement, oyi mndru unikwa, malucha mapesa, na mfanye djau, na mfanye djau, ngamumtowa o. Msa mwa hafu, haisa katsina inde, e mana mtsopveza ma informe wandru hindri. Médecin ngu ko Komori hatsoka mndru ya isa angamia, eza bari umpulili ya ulisa. Eze ndrongo izo zontsi piya, eze bêtises izo nge zidjiriyo ra Komori, ra Tanzanie, ra ina pvanu. Bayi mimi ngamwambiyo wa Komori pvanu. Tsulo, kapvatsi udja kartasi, kapvatsi scanner, kapvatsi mango. Radjo nika ma médecin wandru wadjiri wadjuwa, ngasina uhunu. Ngasina wandzani, ma médecin, ngasina wao piya. Ridjo wanika wangali, e Shingereza ngwadjo uona. Sha, ngandzo djau, ngandzo djau, ngandzo djau. Ro wandru wendo Dubai, reze business ila Tanzania, ila yo piya. Wandru wakantsi, wadungo uona, ne, ke pvanu Komori nge rumao ni wanadamu. Nge Komori nge rumao ni wanadamu, bayi kapvatsi mndru. E pourcentage yaho wandru wafao Tanzania wanu piya, ika ulazimu ke wandru watundao. Qu'est-ce qui se passe en Tanzanie maintenant ? Qu'est-ce qui se passe en Tanzanie ? E mndru yaka uroso le dzinyo, opération ya hemba inu irende. E mndru yaka na problème hindri. Tsi ndo o warohao, wandru wende hula, wende wao zinganywa. Enga mndru wao zine mana zidjiri, ndo uka wandru waelewao ya uka. Ngapvo matswi, ngapvo malaba, ngapvo madjindru yalo Ulaya, yao nde yalipvao. Ngapvo matswi, ngapvo malaba, ngapvo madjindru yalo Ulaya, yao nde yalipvao mapesa. Apvo nge apvo, ngandzo scanner, ngandzo djau, hari nge tsikao redjei, hari yangwa yabaki, hari yabaki mezi mili, hari yabaki djau. Wandru warendwa sinema pvanu wangamiziwa piya. Wawono uka, wandru waisa wadusuha. Sha kuna ukana mwade ulo très grave namna inu umpuliliye. Na kutsi swiri. Kudjaona ndrongo, sha utso mpuliliya djau, aya naredjei tsena, naredjei tsena. Mndru ngu fwao. Ngopveshwayo mzingare hata, mwado mrapasi wakati ila ufanya mainu pvandru yaola. Kapvatsi mna haramu udjo subuti yambe izo nambao pvanu, izo ndrabo. Yo ukiri wabuhe wandru waili, wandru wararu, wake masérieux, ware Mnyezi Mungu. Mdzadze hangu mwenye unizaya mimi. Ende ze ntsi izo piya, basi hadja Egypte. Tsamba na mlele, rayi djafa. Mnyezi Mungu udjo mlipva ndro, e mwanashe wangu, e mndru mshe wahe, pvo ndo namwambiya. Hamba etsi kairi mwa Fahari yenda ya mona bange na hamusu wafi pvalo Misri, na nuka tsina mwayiza udja Komori. Mdzadze hangu, aka upashe djumwa, waswile mfomontsi. Basi djumwa, tsende tsika uswali djumwa, mahala amba inu Shamsi, Al-Qahira. Tsiswali yapvo si wabonyu hata. Mdzadze hangu hadja fanya 2 semaines apvo, no na uwo mndru yafanya bese maha mfukare ya souffrance. Tsika mwade ndja paro ambia mndru, bese mwana madjumo hangu nde yamba kana pvanu Fahari nge mwade, wakati yaka Egypte. Mama hangu hamba katsina ufanya traitement paka wangaliya wora, tsi wabode mwana, ba mi tsatsi tsanga mlawo. Ramira eri fanye traitement pvala ripvona. Siko wi ndjakana besoin, na pvo tsidjo ndo muhantsi yawo ni hamwe. Ezi famiyi zangu za kafara ntsanu walo Komori na mbehe djau, na mbehe djau. Sha ndjaona uka iyo ngiyo muhimu. Mana mshe hangu hadja iho, wotsi mndru wa kwadjo elewa, ina na biso djo hadisi na mi na docteur, katsu elewa Shingereza, katsu elewa Shiarabu. Ntsodjo, yapva mapesa apvo hata, kapvatsi djo zidju. Sha e dhwamiri yangu, tsina udjo kentsi ndo profiter mndru ulo mwade, ntsodo ero wa mapesa. Nduzingaro. E mndru wa inga pvo pourcentage ya uona, e mfanya diagnostic, e we inge na problème hiri. Sha kuna urenga khefanya sha uratiye scanner kamtsu pve ha résultat. Sha wandru walo Farantsa, hari ngandzo djau, ngandzo djau, ngandzo djau. Wandru kwadjazo wa milieu za kweli Komori. Komori kadjazo wa milieu za kweli. Sha ngwaona haki. Barika wanazioni karidjakana ze nafasi. Sha uksimu billahi ba ngeri pvanu rikana ntsi. Ngeri kana wanadamu. Basi mdjo ona. Mdjo ona. Mdzadze hatru karidjatso mziya ke kafu kwa wakati kodjadja. Sha ngamdjuo ukana bêtise ya uka mndru yaka mwade namna inu. Mapesa na mapesa, ende hata misioni na bo hafiya dahoni ye. Wala habalwa ende hula katsudjuwa pvala dje, warungu katsuhisi, katsuhisi sha ubêtise mani zo. Non, non. Wanu ngapvo wandru wako watsodjo utsindza wandru sha uno ili wanu kwa mapesa, ba ingo ndo wababa hao na watsatsa hao. Wallah. Sha mimi, personnellement, ngamwambiyo ninyi, haina mndru ulo Farantsa pvanu. Ulo na mdzadze wahe, au ulo na mbaba wahe, au ulo na mdjomba wahe. Yatsipvehe mndru mange eke katsu déplacer hunu yenda yaona, eke ngudjo elewe zambwao. Yafanye dja Farantsa. Trende rende raone djau djau, ngamso Bushini, ngamso Tanzanie, ngamwendo Maurice, ba mdzadze wangu nge mwade, mbaba wangu nge mwade. Il faut mndru yarenge disponibilité, mndru asamini mndru. Ngamwendo iyo ike wende yapvo. Ngorengo ze ngo piya mwandzo mfanye djau, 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 djau. Izo docteur yahamba. Wakati yo ngamzipvehe hunu. Unangalisisi ya ubo docteur, ba mdzadze wangu. Ngudjo ambe shiliyo shinu hindri. Eza shili hindri. Sha kana enda pvo maudinga tsikandza, djapvo kari tsikandza, djapvo ramba rende ya bakire dje, ya roye ya djau. Halafu mndru enda fiye dahoni na pvo mndru halipvi mapesa harumwa lapitali hata, ele ya mwafu dahoni ama pvetu tsona mana. Non, non. Yapvo iyo ngapvo ruku ilo ça va pas ya. Ngamdjo angamizwa hunu uka ritso djirenda uka si karina akili si wandru rilo Farantsa. Utsodo pvehe mashuhuli, na utsodo pvehe haba sa ina shantiwa pvatsina contrôle, pvatsina akili, wandru wandjia harumwa problème piya. Tsi zamba ando kapvatsi yadjo shinda ziye mdzadze hatru wakati wa hadja. Sha wadjiri bêtise. Harumwa mndru ulo na akili. Utsona akili mwa je m'en fous mimi. Mimi utsona akili je m'en fous, sha mimi, personnellement. Yo tsi namna ndjo katsifanya mimi. E tawu yali yonge ya ukaya pvapva. E problème yadjiri, la hamba isa pvono humpulili. Ha, e problème yadjiri hindri, hashu, pvaka garantie. Sha kapvatsi, kapvatsi. Ngotsona mndru ya parka Tanzania la uhula mabubu, wa mndru ya parka Tanzania la utembeya, la utseya iha. Aye, ni bala mwade katsina hata baruka ya usu médical ya elewa, o. Tibele mwade ende djau. Kapvatsi karitsina ambassade ya uka ende ya tunde, ya elewe. Qu'est-ce qui se passe wana hatru? Wakomori wafu piya Tanzania, Wakomori. Na ukwadja tuka kwafu kwa wakati udja. Sha ngapvo négligence, ngapvo bêtise, ngapvo profit. Wakomori. Karidja zuwa habibu. Tsina ushindo redjeza mdzadze hangu. Oya fariki. Wala ntsina ndja shinda na redjeza. Zuki wangu oya fariki. Ndja shindo, tsina ushindo ziya mndru yake kafu. Sha zinu ngeri kanatsi wadjo tunda. Qu'est-ce qui se passe? Wandru bahi ngwadjo lipva metsende ya do tunda. Na mbeze rapport na mbehe. Eze diagnostic ne ze ndrongo zafanyishiha piya. Rione. Djemone. Ngapvo motro uparwa Mohamed An-Najjar. Égyptien mbaba hafanya opération ya tundwa hundru ola tsi médecin. Ikaubidi ya opération ila yatsifanye waeshe. Ibidi ya ifanye daye na wandru wendji. Ma médecin tsidji wararu. Ende hatsubuti, o, docteur mdzima ende hampasua le dingo, o mzwa dingo hafanya paralysie, AVC, Afrika tshalam. Wanu mrele hareme mndru, hareme bengi waye, ya anesthésie, harudi hafanya ze ndrongo zontsi piya. Karitsu tunda nge harumwa Aga Khan, Aga Khan, lapitali Aga Khan, Aga Khan ye. Ndele dzina. Sha pvanu, apvanu hata Marekani na Farantsa radzi ngapvo ndrongo za profit. She, mbaruko ilo yapvo ndo ukana, ndrongo tsuka utundwa, ya parise ze avis zahe ma médecin piya. Wafanye bundjiliyo. Ibidi wafanye bundjiliyo watunde. Ta yahe mndru woyi. Hafuna mdja mdja kemwede mwaswalize. Omsirini mumbayi zende zahe basi. Aye zaka unuzisa ndizo mkwandzao. Non, non. Non, non, tsi djao. Apvo ngamwambiyo ninyi wandru mlo Farantsa. Beke mndru katsuandziwa, mndru kadjiyenge. Wakati udja mdzadze hatru yende zahe. Sha iyo kena uziya rike karamba kwa wadjiri bêtise, wadjiri négligence. Mimi, personnellement. Parce que woyi mdzadze hangu. Woyi mdzadze hangu. Woyi mdzadze hatru. Woyi mdzadze ho wandru wadji. Sha eka nda mimi, wallahi kede yatsuka mi. Ina mna zatsuka. Mndru kana uka mwade. Yake Moroni hata, yalatse mapesa hata, yapve haya samba, yende yalatse mapesa hata, yambwage milioni yapashiye. Yapashiye yende yalatse mapesa iwa hata, musizoni. Yende yambo hafiya dahoni ya mamba itsona mana. Non, non. Non, tsi djao. Ya, nambe heba nungele. Randzi 7 heures ya 8 heures, au 9 heures, mndru katsu, kamtsubezele ra ila uyo. Sha yende hantsa pvanu karitsu djuwa. Anarimbe hula tsena. Waisa, oh, wangamize, ze mali tsende. Namumbe Aga Khan, namumbe lapitali kadha, wende wamba kwatsu rambuwa, ketsere pande, djao, djao. Non, non. Non, izo bêtise zadjiri izo. Wantse yale kedaba na kedaba, wantse yelewe na yelewe, tswantsa yelewe na yelewe. Sha ika muhimu djeni wambiyeni pvanu yokana, ike mndru ngena mndru karibu naye. Yamwandza unyi wandru mlo Farantsa. Ngammonao. Mndru nadjuwe. Ya déplace, awu yambe nabaki yapvo. Nabaki yapvo. Be docteur ibidi yambe kana, weya ole marumbo, weya ole shehitswa, weinge na kanseri, weinge na sida, weinge na djau. Yabaki yapvo, yafe yapvo, djau. Sha kapvatsi. Kana udjuwa ubulie namna inu. Basi, atsodo wandru, ndo ulwa, ifa, utoleze mbumbu na chau chau. Opération, izo ndo ngamtsuka udjuwa katolwa mbumbu, watolwa ini. Mbale mwende matihe, mbale mwende maswali zara, kambale mweza. Basi. Ze bêtises izo, raha Wakomori wadjaelewa. Kamtsina sirikali ya umtundiani, kamtsina mndru djwende arenge makartasi yao ya yanike docteur mndru adje yambe qu'est-ce qui s'est passé. E mndru irandzo siku ya hadja ngamandzo ze radio usiku wa mwando, ngamandzo ye namna ya hafa, we ike djabidi ya mpulili, we ikabidi ya mbe, we idjau, djau, djau, djau. Ngebidi zinu izo pia zirengwa, wandru wazitunde. Ewe ingo mwangali ngo fanya opération, e problème iliyo ndapvi. Iyo nde namna, ngamdjo nisamihi sha tsikandza nimwambieni, ewa hatru isa hende, ngamandzo wabaki. Watsende warendwa, eza rendwa wahisa warendwa. Apvo mimi tsimwambia nuka, wandru wanu wanu. Harumwa telefoni hangu wandru wane mwaona wanu. Tsa wanu. Apvo leo mdzadze hangu ndeza mhundra. Tsa wanu. Weyi ndo mwanashe wangu Zainuddin, weyi ndo ziki wangu yafu Tanzanie, weyi mwanashe afu Mwali. Ntsuhandza nyi wabaki muliliwa wana hanyu. Ha négligence, ha mboha mapesa. Ha négligence, hau wandru wado mprofite. Udjokana mwadenge Farantsa pvanu, nende yafanye, hau yambehe Maurice. Parce que mwanama, fayu, mna indrini mtiti, she pourcentage nge mbapvi titi. Parce que déjà hafiwa o l'hôpital, na concentration ne mdrumshe wahe wo docteur tsena. Tsiono mna foti mtiti mimi, personnellement. Sha hafiwa o l'hôpital ngo hisi ya ukana, bweza ngozi ka sérieux. Ngapvo masuala pvoko ntsi convaincu. Pvanu mimi tsikandza nifanye médecine. Sha ndapvo nakaura mpira. Sha mi tsikahandza science, na wende mwauzise mafundi wangu wa science. Ibrahima, Zabra Ikoni, na muuzise Said Athmani. O lycée wo Mtsudjini. Mbaba hangu, wo nde yaka radiologue mhuu harumwa e tarehi ya Komori. Mbaba hangu Said Abdou Mshahidi, na muuzise wandru wamba nkuu no wandru wa Komori wanga sitso wendji. Haina mndru atimizi maha 40, 50 ngudjuo mze wahangu. Yapvo, e malala yao yala pia tsika uyadjuwa hamu. Ze pénicilline, ye, ze zila pia tsika uzidjuwa. Hauka le daho latru ilo tsuka pharmacie, yadja Ikoni yapvo nguzunguso omdji wa Ikoni kamili, ola ngwandzo yare masindano, ola ngwandzo yare madjau, ola ngwandzo yare kwadjau. Malala yanu pia, tsinda tsiya hifadhwi. Inde mana yapvo ko mi tsi tambi haku harumwa e twibb, e nabawi, médecine prophétique, na inu des herbes rona zinu. Ngamshiyao ya ukazuki wangu woyi, tsipvesheya mdzadze hangu Mma Faiswali, mdzadze ya Mfiya Twaibu. Wende wafanye le dalawe ilo baada e docteur ya pasuwa yaona ça va pas du tout ya baya, pvapvo. Hende hafanya ze ndrongo za kumbani izo zihumu, hende hakaungwa yafanye za lazima. E docteur yentsu, e mfumo wa binadamu kana unu muujiza wadjiri pvanu, wallah, ezo ndrongo naziona, mbali hunu nezizo niziona leo. Na wo mndru ngami pari tsika utelefoni nimwambiye namna djo fanya ne ze dua, ne malalao, ende yarumiye basi, ende afanya Mnyezi Mungu afanya muujiza wo. Apvo nge, haina mndru ulo Farantsa ulo na mdzadze hahe hau mbaba hahe yaishiya ulo Mwali. Na wanise yende, eka ngombe ho Bushini hau Tanzanie. Eza he Maurice, wao wandru ma sérieux, embapvi titi na waona. Tsina Maurice, tsiwono wandru wendji wenda Maurice, eze ndrongo zo sérieux. She ze ntsi mbili izo, ngamwambiyoni mndru nake tayari. Ba ngapvo négligence, ngapvo profit. Ngapvo négligence na profit. Kapvatsi transparence ya hizo ndrongo ziliyo. Eni udjo henda, na ngale Farantsa. Ewe nga mwade hindri, e uparo kana, ngoswa masuala hata wa hutundu angalia, ange trende rende rafanye ndini dingosi. Waono, inu ngono, mwezi mbili ndraru nge bidiyo, djau, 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 djau. Zindi za lazima. Tana nge bidiyo pesa kafanya djau, ange mfanya djau, arina mfanya djau, arina mwede mwalide tsena, arina mwede ndo malala, arina mwede djau, na mwede djau. Hata ze mali zisa. Aridi djau, aridi djau, aridi djau. Non, non. Non. Eba nungu pashiyo unu wade hindri ninu. E unu kona uzihiri ya pvanu. Unu ketsi bidi ya pashiyo, hauka pvanu basi. Sha wandru wangamiziwa hauka, watowawo, yao nde madjwindru, yao nde matswi, yao nde malaba yalo Farantsa, ngamdjo udjo be haina pvanu djo kandza mbe. Unge, نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحمها وأن يغفر لها. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وأبدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها وزوجا خيرا من زوجها. اللهم إن كان محسنة فزد في إحسانها وإن كان مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها. اللهم جازها بالإحسان إحسانا وبالسيئات مغفرة وغفرانا. اللهم نور قبرها واجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النار. اللهم جازها بالإحسان إحسانا وبالسيئات مغفرة وغفرانا. اللهم أعط كتابها بيمينها ولا تعط كتابها بشمالها ولا من وراء ظهرها. أنزل النور والسكينة والبهجة في قبرها، عن يمينها وعن يسارها ومن تحتها ومن فوقها. اللهم أدخلها الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب. Mnyezi Mngu namtrie mbepvoni pvwatsina hisabu wala yatsi pvire mroni. Mnyezi Mngu nambehe harumwa e mahalani, e maswahaba, ne mashahidi, ne mitrume wadjoka ukana. Mnyezi Mngu nadjaaliye iko mahalani yende yangodo yakena furaha rahani yo yakaniyo. Mnyezi Mngu nadjaaliye ke ze taabu yazienshi Komori, yazienshi hunu duniani, zisa zipviri pvala. Mnyezi Mngu nadjaaliye iko wafu wahatru piya ngwao harumwa ze rehema za Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu narehemu wadzadze hatru, yarehemu wababa hatru. Mnyezi Mngu narehemu o watukufu waho mdji wa Vuvuni, o warizaliya Docteur Abdillahi Tsetswami. Ba handza ya sauver wa Komori. Wanu mdji mtukufu wa Vuvuni namke mafieri nyi wandru mwarizaliya mwanadamu ola. Bo wa Komori wafu wangamia. Be semba pviya wandru wakauvuka apvo ndaye. Hauka pvanu, ngo wono wade, wakati ila, Docteur aono ha décidé Malala haungu pasu. Wangereza harumwa médecine, eka ufanya IRM, scanner, ze radio, ze kopia. Kutsuono wakati yo, nongo ono souffrance, ndo wakati mndru akwamba open to see, in English language. J'ouvre pour voir parce que je comprends pas. Sha utso bala biolo wapasuwe mndru, karitsudjuwa urenge hindri, karitsudjuwa isho watsurenge hindri mbaya. Ah, c'est pas opération ikiri, kamdjo enda sana. Na pvala mwende mtowe mbumbu neze ndrongo zadunga, mkaza mpapisa ndeni za mndru yangamia, ele djapva djapva mvinyo na zila pia. Non, non, non. Nge, haina mndru ulo Farantsa pvanu, apvo wandru watsona irumbi. Déjà wamdubiyani ha masahiri wamuwa ni mfu pia. Ngwandzao mtsipare djo redjeyi. Wambohe ne mazamba, wambohe ne malaho, wambohe ne zandrongo pia. Apvasa wambo dhwamana, nampare Farantsa, namwambiwa pvehedja, unampvehedja, unampvehedja. Wallahi, mtsorendwa, inu mdungu hamba vashale, lidziwa la utsohama basi. Wendo iho, e problème yindi unere, nionese docteur. Ngamdjo poursuivre. E docteur wende Tanzanie, wende Maurice, wende unere, ere poro randzi, mwene, unere, e avis médical, ba mi na docteur, hunu ngamina mandzano, ngamdjo na muzisi. Ngamdjo traduise. Non, non, sha yo amba ngodjo twantsi ya dala ukata. Rautsende ufanya opération. Ewe ngeda Ufarantsa, imara pare Farantsa, imara pare Farantsa. Ah, ebe ngandzo hindri, ngandzo hindri. Amwende Western, ngamwende MoneyGram, basi. Na wori angamiziwa pia kapvatsi poursuite ya wandru wafao Tanzania. Harumwa wandru 10, mnatsi wa wandru 20. Ngapvo wandru 10, o washenzi walo ne ntsi hatru kwatsu tsindwa. Mais qu'est-ce qui se passe là-bas? Kayiri ngori baki Komori. Na mziye wandru watsu enda Tanzanie. Parce que taux de réussite, ngiyo vraiment catastrophique. Eka wandru wapasha djana, ngotso unda ukana wandru wangapi. Mndru uredjeyi irewe, hawaredjeyi mayiti. Illa man. Baada mndru weka Mnyezi Mungu amba raha. Sho wendje ke kudjaredjeyi kawakibu ngotsoredjeyi mayiti. Na nge lazima wandru watunde. Karitsina emiti, karitsina wandru, karitsina mbaruwe tsoka yontsi. Wo ndo upande wona kandza nimwambiyeni pvanu. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل جنة الفردوس مثواها، وأعط كتابها بيمينها ولا تعط كتابها بشمالها ولا من وراء ظهرها. Hena mna rasikitiha, omlawo wa mdzadze hatru nguna zeri furahi pvo ridjo wonana naye mbepvoni, nguna subirishe ze famille, nguna subirishe. Djeri wonane nao, harumwa embepvo, ritsife eka karitsufa maisilamu. Hena mna yaritsanganya hunu duniani, yadja ritsanganye pvwadzima nao mbepvoni. Yaripve mwiso mwema, iyo tsikandza nambiye walo Komori, nanyi mlo Tanzani, nanyi mlo Bushini, nanyi mlo Morisi, nanyi mlo Farantsa. Haina mndru ngudjo uzisiwa. Sha eka mndru hangaliya mdzadze mndru, hau mbaba mndru, Dubai, hau mwangaliya Morisi, hau Bushini, djau, hafanya ndrongo ndjema. الأمانة تجلب الرزق. Eka mndru hafanya confiance na uaminifu, yo utsongeza mahaba na confiance na msaada na unyanya. والخيانة تجلب الفقر. Sha eka ngwandzo utrompe na ndrongo kadha, bahi yo udja na ufukara. Na mcontinue combat, owaprofiteo, owanégligeo, owandzo mapesa basi, ranyi mlo Komori mwakantsi malaho ya wandru, rwanikwe magari ya wandru, rwanikwe mazamba ya wandru, rwanikwe ze dhahabu za wandru, rwanikwe ze mali za, na mrenge mpuliye wandru wanu mazetwani, mwangamize wafe ba ngamwandzo mrenge ze arudhi zahao, ngamwandzo mrenge malaho yahao, ngamwandzo mrenge ze konti zahao, ngamwandzo mrenge mazamba, na mfanye ina mwandzao. Ba laka yaumun ya dhwalimu. Haina dhwalimu ngena usiku wahahe. Yo ndizo risala nakandza nipvehe pvanu, ba ndjasi uhadjana hautsoesheleya. Epvino uhaya TPR uyenshi, osoni mwa mdzadze hatru, tsoyi yakahudja, yafariki namna inu, kadjadjo baki oko wakati udja, wala kadjadjo henda oko wakati kodjadja, sha iyo yeke ziya, ya uka pvwadjiri bêtise, pvwadjiri négligence. Na iyo tsi kado ya mwando, tsimwambia nuka ngamina wandru wararu, wa famille wahafa, lelo wo iwani. Erreur zadjiri. Ohatru wafu wandru wanga, ohatru wafu pia, owendji. Sha ngapvo erreur médicale zadjiri. Ngapvo wafa baharini, ngapvo wadubilwa ni wade direct, ngapvo wadanguha, ngapvo wa, izo pia. Ngapvo waka wawade, weka tsulindwa, ba winge mwade kata safa, ngapvo wafa ngulu hazi, ngapvo wafa toto. Izo pia zo ukiri. Sha ngapvo erreur na bêtise na négligence, zadjiri na profit, za wandru wakandza mapesa basi. Apvo izo ndjadjo kakani zamba. Amlindo mna haramu udjo ka udja tsi ambe bala tsa, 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 ndjo ni ushi, ngamia mlindo. Apvo tsika hamba, udjo kandza ya dunge na dunge, udjo kandza basi. Wodo upande u. Ngamdjibu, emna mshenzi. Ya djuhamuo, ba inge adjuhamuo. Ibrahim Hamada Isilamu uzalwa ni almarhumu Hamada Isilamu, mbaba haho ho usipvo. Eka ngamvumbuo midji mitukufu pvanu, mivumbuo usipvo, tsivumbuo Mvuni, tsivumbuo Mbeni. Sabo mdzadze Ikoni. Kadedini. Eza Muhammad Sharif. Djodja Itsandra yana Ntsudjini. Hahaya, wakana Mufti Abdurahman. Ntsudjini wakana fundi Twahiri. Moroni waka Djailani yapvo. Ngapvo Alhabib Umar. Na Mwinyi Baraka. Zende ze, awa, aka utsamba za wandru wendji, wo fundi Muhammad Sharif Ikoni. Apvo nge bo mdada ba wadjuhamuo Ibrahim Hamada Isilamu. Wewe tsi ko bunsi da mi nawe, tsika Mahadil Azhari da mi nawe. Weshele usiku wawana ne fundi wa fikihi. Wallahi, hata wallahi, ke watsu wana na fundi wa fikihi. Wende mkomori wa mwando wawana na fundi wa fikihi. Uksimu billahi, haina mndru ya pvira Azhar. Pvanu mkanyina bahati mbi. Oko tsi ko olikoli da mi nanyi. Uwana naye, enda angaliye 2000 et 2002, udja hudumiziwa, ele dza hawalisisi. Apvo nge, mbaba hasomo ye dini. Mbaba hangu kadjasoma dini. Sha mbaba hangu yora Mnyezi Mngu, mbaba hangu haka radiologue. Mhuu wahe ntsi ya Komori, haina mna utsese da budwa mshahidi. Mitsamihuli. Na mwende mwauzise. Wo wa Washili, muuzise wa Mnungu, muuzise wa upiya ngamdjo udjuwa Said Abdou Mshahidi uwo mndru hindri. Apvo nge bo daba la matsi. Hwamba husomo. E kutsuona haya mndru wa mada wamba husomo. Wandru wado wambe hanyo hangu inu garage haina mndru ya dipara ni kama pesa ba ngamina madjumba ngamina djau djau. Wanu udjuwa muo sha wandru wa usivo wa hupulili. E utsene wana rongoza Yahya Muhammad Ilyas, ukana, bo fundi Yahya Muhammad Ilyas. Utukufu waha. Wetsi mndru ukawa ndo wako pihoni wahe mshenzi wa Azali. Wetsi mndru wenda ko pihoni wahe mna madziwa Fatihu. Yo tsambia Yahya Muhammad Ilyas directement. Tsiambia Yahya Muhammad Ilyas. Uka wetsi mndru wenda kamani, wetsi ambia Docteur Hamidou Karihila. Kedjize we bo mna daba. Udamba mimi ngamidjuwa, sha haina mndru aniparani kama pesa mi henda tsipvesheya, ngoneni waheze nyumba zahangu. Amba ntsiparwa ni Fatihu anipara le Moroni, yende nike mapesa. Ngapvo ngo mfikiri kwa mndru ulo mnono. Ndo ndo pvo wapashia, ndo wafanya tiratim. Ndo ndo pvo wapashia, bo Iburahima. Mbaba hangu, kadjasoma dini, she mbapvi titi ya isoma ngu irumiyo, na Mnyezi Mngu ye kadjwangaliya madiplomu na djau djau, yo angaliye mbapvi titi wasoma uirumiye. Mana alima wa amila lam, mbaba haho hasomo hadjistehi. Sha hazaya nuhusi, daba hudja ngo pvo mbaba haho she ono mdji wa usivo. Uke kiasi uliyo. E kiasi uliyo. Pvanu ntsudjuwa wa usivo, warende dje sha ikabidi ko wahuta zikabaya. Wende wambe kana, ziya pvanu weya pasula she itswa yangaliyo. Mimi, tsami tsinikwa 6000 euros ni Fatihu, hanipviya piya, ngamwendo Addis Abeba, nilawe yapvo nende Bushini, ngaridjo wonana, e hanyo hangu inu, inu public, sha mi wa privé, ke ngami harumwa djuwa, anipara ende amba nende na bese ndjema za. E pvanu ufunguza tsu mundru arurandza kudja zifunga bo daba la matsi. Ufunguza tsu mundru aro kudja zifunga bo daba la matsi. Parce que uli amini ya ndrabo. Apvo ngapvile ufunge tsu mundru aruza dunga. Ane ngawe djuwa, iyo nda ila hamba, إن المنافقين إذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Kutsiyeshela Mnyezi Mungu. مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. Kutsidjuwa no kutsi serse. Kutsi mfi, kutsi nyama. Ndazila zambwa ne Mwarabu, e Mkomori. لست سمك ولست لحم. Kutsi mfi wala kutsi nyama. Sisi kamkana wali uwaha nyumba. Ambe kudjaona hayo ndambe kana Fatihu hanipara amba nende na bese ndjema. Wallahi, Maurice, Komori ngamba Maurice. Mfuko tsodo fumbo mbaba hotengoni, kusona kama mbaba, ewe ndo be Arizali ya mtufumu wa wayi. Ewe ndo be Arizali yele daba linu. E diplôme yaho yunduda. Na mteba ngamdjo upari yani ya pvanu piya. E diplôme yaho ngiyoda. E daba le udjetse na tsero neba. Bale diplôme yaho yaonesa uka, rika zihari. Allah rika zihari. Uka zihari, zika zihari. Ngodjo towa diplôme ya uka utimiza zihari. Kuna utowa mba hindru baho. Kuna utowa mba hindru baho. Pvanu na bahati mbi bo mwanihelele ya pvanu. Pvanu nyinyi na bahati mbi. Haina udjo dja pvanu, ana djipange. Ba mi emana natsufanya doctorat, ndjakana moyen, hata nadjo mre bac tsirenge mustakhraj yahangu tsinika wana mana munrenge ba mi ntsina moyen, ntswandza nibaki unu ndo profiter mapesa. Ndo abaga mi mwali ngamwandzo djao. Wanizangu wanu maduhazi. Wanizangu wanu maduhazi. Wango mdji wa Usibo, unu mdji mtukufu. Mdji wa maulama. Kenga ina mdjufungu wa madoda na mumzika na mumtezi kabaya. Esi dja djanu djanu mweze media, ba ula ngumponisheo. Ike, e usomo, amadami, a usomo rahanami. Kudja unda mndru ukada ona e, eketsi de zenu husi ne ze nyanga, metsa zila zenda zitso, fatihu yenda zirenga ya ziwadjiri. Ama magondzi ya tsungo uziwa hili ano zisungusa basi. Wanike peka abo wale, na mwende mwambe mi Azali ye mwema, na mwende mwambe Azali ye, hawa Azali aregeze ntsi mwe, de raisi mwema ulo pvanu. Wa wandru waliwa zo wananya, wa hafa, wa wandru waliwa zo ngeza jiri zo ntsi pi. Kudja unda mndru bani yawe yasoma wa uka ukeda ona ye, eketsi de ze nyeve ne ze nyanga mizile, ekusona kawe we dabe la matsi. Nge mbaba ngwe mbabi titi yasoma. Alisomesa. Rende lisomo. Ridja ngaramba uza haki ngari waniliya wentsi. Wewe. Ngo waniliyo yero haho banda wenkazu bo dabe la matsi. Wena bahati mbi. Wantsi kamba ngawe na roho shenge ukana roho djuka utrao. Nda mimi bo Ibrahima ndo djo mteza. Uksimu billahi ke udjo ulapva pvanu uke ngodjo amba ukana. Bade kabo, sheitswa shaho. Shisa shende msafara nuka shina uredjei. Sha uksimu billahi kenga wabaki mba ntsaya wengo ya ngodjo amba ukana. Uksimu billahi kweli, en 2001, 2002, tsisi sidaha. Ho mahadil buuthi. Tsika wana ne fundi wa fiqhi, ngamtsozeshelea mali ya pvasa. Pvanu udjufumu wa unu kodja ndisa lelo, pvanu unu wandisa randzi mba muda bo, sha ndapvo wa Usibo wa hupulili. Pvadzima ne stay yangu. Ali hadja vumbula wandru wadaza, ukandru wadjuwa ka Ali hadja kiasi ya heti mndru akaende ya himilie mshenzi wa Azali. Fundi Abubakari wa Salimani wadaza, wadjuwa ka, eti mndru akaende ya himilie mshenzi wa Azali. Fundi waho Yahaya Muhammad Iliyasa hadaza, ukandru wadjuwa kana weti mndru akaende ya himilie mshenzi wa Azali. Abdallah Yahaya ho nyuma milima havumbula wandru wadaza. Wadjuwa ka weti mndru akaende ya himilie mshenzi wa Azali. Ewe ni bo mwendza shonga bo mdjufumu wenge tsidja djo namba. Ni mi teti pvana ni Fatihu, henda mbe ze ndjema zangu. Ewe mana Fatihu ne serse watodja mbe ze ndjema zangu ndo. Wakaulinda mndru watsu wa utsina roho, utsi mfi, utsi nyama. Kudja amba kana, mi tsi wa hama jumba, tsi wa, Allah, ntsina wa hata, ntsina hata nyumba mimi. Ntsina hata nyumba mimi. Ya heli dzina lahangu. Ntsina hata nyumba. Sha mi ntsina henda nende na paro ndo nikwa mapesa, undo firo, ngeni nikwa mapesa nende na wahe nyumba, ndjo ndo maka mi na majumba. Zokoli ntsina. Mba ndo na hantsi Komori tsi hantsi ziyo na kaseti za msomo basi. Yo nde madunloni, wallah. Mimi ntsina hata nyumba na wahadja. Anda shangu, ti rumi are. Par contre, emna mwana hangu woyi, ngamdjo fanya tsidjo kadjawo. Ayina babi ndjo kaniyo ngamdjo towowa. Ne mwana hangu ya some. Yale yanu. Ndele babi ndjo ushinda mimi. Apvo nge uhundrwa ni mswiba bo daba la madzi hoka. Uparwa ni mwanashe waho, yende yahunika mapesa no, nde wale amini yauka Komori ngiyo dja Maurice. Tsi bure yahunika. Hana mbe kodjo nika hindri. Mimi ni udjo nika mapesa hamba nambe. Ebala ngufikiri wo mnono, mndru wa barua kwa madazila, mndru wa mada wasoma. Yawe kaulul haq ngiyo da. Ha, e kaulul haq ngiyo da. We, ngati kamba himba, ko ngwadja la tsika da mi nawe. Miswiri. E diplomate, e diplomate, e diplomate. Ntsi le mane ntsi yale shambani. Tsi ndapvo enda warenga wadjufumu na matswi na mapete na maende na enda wamba wa udo waruma wintsi. Ka ngawe djuwa, Sambi nga hangamiziwa, omsadjadja uliyo, sha uparwa ni Fatihu, ende yaunike mapesa lo Moroni, no ili ule amini ya ukana Komori ngiyo hama Maurice. Na pvo ngodjo ka Maurice ngapvo lapitali, ngapvo tere, ngapvo mwenje, ngapvo madji, ngapvo shahula, ngapvo nidhwamu, ngapvo zezo ntsi pia. Halafu ngo dua dola amini. Wallahi, kamari kecha. Halafu ngodjo ka pvo ngo mnono. Wanu ngwamwambiyo wandru wadji. Watsidjo djambilwa ni shetwani wadjo amba kwandzo nipvumbwe pvanu. Sha wewe, eshetwa shaho no uwengo waho izo tsi izo amba salam taka randzi hale, randzi mba muda. Uwengo waho uwo, uwengo wa fil bye bye. Owatsodo tsuka utaki enda kentsa pwendeshe ya, bibi, tsi ya hanyu bate, hanyu. Usubutsu wambe kwa Fatihu hanipara le Moroni dani kadja, mna tsodja leka pvo unike mapesa basi kadja uswarifu. Na tsodja leka pvo kadja uzabadi djanga pvatse, nange ya unike riyali. Intabiya nda zipvi zinu. Intabiya nda zipvi zinu, mdru bani ya ndado amba katsini kwa mapesa wanu ngampashiyo tsilipviwa djawe hanyo hangu inu, inu mdru djawe iwadjiri hamba izo watsuka handza. Izo ngamdzo ika wo mdru udo mnono wewe. Bra. Tsuwambe ko uwengo waho wo udja tanga. Uwengo waho udja tanga. Ngamumtimizizoni. Mwambieni uka usiku wa djana. Watukufu. Usiku Hamada, usiku wa djana, le 9 décembre, le mwanashe wangu Hamada Gazu yaralwa hitswa yafariki. Hamada Gazu tsoyi, Hamada Saidi yaralwa hitswa yafariki. Usiku hama djana. Wandru piya ngwasherehiyo, bado mdji wa Ikoni. Tsi madji, tsi mwenje, tsi msomo, tsi mbarongo. Hamada Gazu haulwa hafu. Inde manifestation rayifanya le 29 décembre 2018. Bo Wakomori. Mimi nde nandzihe banderole inu bo Wakomori. Amwishilo Hamada ya pvasa. E mwanama Ishaka Mahafidh, Clinton, nde yandzihe banderole inu. La ahlan wala sahlan. Tu ne seras jamais le bienvenu. Omdji wa Ikoni bo Azali raha udjafanya mahakama. Azali et son gouvernement sont indésirables à Ikoni. Que la lumière soit. Et le massacre du 9/12/2020 et 2018. Inde le foto lakaya haku, omwangamizo wa Hamada Gazu. Wine mwanama Mohamed El Arif Saadi, ngamwona. Yo raha redja duzuha he mbwana inu. Inde manifestation ya mwando 2018. Raha mutsi na wanu wedjadja waulwa. Inu banderole yandakazwa pvo bishiyoni, owa Ikoni wende wanikiwa robo kume wadaza kwatsu sherehi usiku unu bo Wakomori. Tsoyi Hamada Gazu, nyi wandru mlo, mdungo enda mwere basket nda nyi na Fatihu. Hata apvasa kapvadjafanya mahakama yahe mna idjana woyi, hatsambaziwa habari. Kamdjaona, ngamwonao, inde massacre yadjiriswa Ikoni, undo El Maarouf. Zinu piya ntsina uzidiwaza. Inda pvo raka ufanya ze banderole, pvanu ndo pvo Trocadéro. Wakati raka ufanya manif yahatru, bo Wakomori. Winde mwanama Clinton, zuki wangu Adinani, uwo ndami. Oh, woyi mengoni mwa wandru wangamiziwa. Tsawao. Na mdo angaliyo wandru warotsiwa ni Azali le 9 décembre. Zinde ze bali, ezembwa zinu za bali ya zenda zaka ufumo wandru. Woyi nde mwanashe wangu woyi. Woyi mdzadze hangu, nde mhuwa mdzadze, woyi Abdillahi Yahaya. Mwanashe wa zuki wangu msoma peshi, Hamada Yahaya, Maulida Yahaya. Woyi itibari nde yaka usauver e mwanashe wangu woyi. Mungu namrehemu. Mwana wa Yusufa Hamada. Mwanashe wangu Mumrani. Woyi mwadhini, ikaya unyi ndo mmona Tanzani, he mwanama woyi. Woyi nde mwanashe wahe mwana wa Mhadji, wakati wangamiziwa, ngammonao izo piya. Ngammonao zeno ko Azali yazirenda Ikoni, bo wa Ikoni, mdungo zirenda nyi na Azali. Ngammonao zeno ko Azali yazirenda Ikoni, bo wa Ikoni, mdungo zirenda nyi na Azali. Ngammonao ze bali. Wananyasi waka uremu mwazo ulwa wafe. Sasi, ndapvo raisa ratimize manif, renda uzatru. Shemedji wangu Moriba, e mwanama Aderi, zuki wangu Adinani tsawao. Première manifestation, bora uliliwa o wananyasi bo watukufu ngammonao. Ah, sasi ya Trocadéro. Onge, usiku wa djana ikao lazimu iko mdji wa Ikoni, watsanganyiha wadumbia. Sho wanazidjana wa Ikoni wapviri dingoni, wende ngwameyao ha Fatihu, oliyo yahamba wafanya mahakama. Ngamtimizi, nishukuriye wa Mwali. Nyi watukufu wa Mwali, ngapvo wandru wahuze ze turu zahao, rawa Ngazidja rawa Mwali. Ikililu ngurongoa ukatsunda mndru wa umdjibu, eka tsi Idirisa Madjamvi. Bo Idiri, kwendo wambe mndru wenda waka unwa le kodjo la. Utawari. Ikililu ngurongoa ukatsunda mndru wa umdjibu, eka tsi Madjamvi. Le bwitsi lo msirini. Apvo nge, ngarishukuriya bo Mmali. إن الحسنات يذهبن السيئات. Wallahi bo Ikililu. Bo Bolero, bo Docteur Djabiri. No watukufu wahe she isiwa sha Mwali. Katwari mnantsi mtiti, sha pvo yalona uwengwe. Ede vile naye ya Madjabiri harimwa Komori. Karitsina mndru wa Madjabiri. Karitsina mndru yelewa siasa hama Madame Madi Bolero. Karitsina mndru hama. Eka mdjipanga ha ukweli ngaridjo mwimilani mrenge turu yahanyu. Mwambe, ah, emana matsurenga 2021 ndipvo Ndzuwani. Na mwende mwalinde, basi ngarenga we hatru. Ah, sha pvala pvare wa voti, ya mwambia nika zila voti ndo. Ah, sha pvala pvafanywa, washandjwa, ya mwambia nika pvashandjwa ndo kuhindri. Ha? Ama, ya mwambia nindo, ka pvashandjwa ndo, Azali tsika urari yaende. Apvo wa Mwali ngwadjo, ngwaona shuwa. Bahi wallahi bo wa Mwali ngambo dingoni mwanyu. Na haina mndru pvoko ngandzo renge ntsi hatru apvasa. Haina mndru udjo amba ngoli ya kentsi hata 2029 ilo daba, uka wakati welewa izo Azali yarendao. Leo, amusoni masuala. Dai nge kana ringa bo madéputé, shentsi, watsodjo paro djo kantsi watwalia, Komori, e budget, nyi mikata dipe, mlo assemblée. Nyi wana bo nga mlo assemblée. E budget ya wangalie metsini. Ukwa ina mndru ulo Mwali. Ngutsodji débrouiller ya pashia. E utsina mndru wa umbahiza. Ngudjo Facebook hadja hatowe pvahanu ya hapvanu, pvahanu ya ngamia, hadjonesa, wa ulemengu wa uono, wambe na mtsanga yapvo ni mndru apve, ya mnike 1 euro. Izo ngamzidjuwa. Wa Mwali tsa wanu wadjeleze namna mwishi. Ngomkula mndru shimwali mumona wamba pvanu ino nge kadri ya mamona wamba tsendrini, ngomuwa wa utu. Mabare. Kamona? Murulia Djaza, murulia Abdou Naswiri, murulia, ngomkula mndru shimwali mumona wamba pvanu ino nge kadri ya mamona wamba tsendrini, ngomuwa wa utu. Hala. Wenge bo wa Mwali eka kamtsuna mndru ya mwandzani. Ngamwende mwadore mane zina, bo mana hanu. E problème ilo Komori, pvwatso madji, pvwatso mwenje, pvwatso msomo. Fatihu harenge ze mali zahanyu, bo matswi. Harenge ndaro ndo wanyanshenje. Na mavehele azibahiza mpiyo na mabideti. Sisi rikubaliyo. Katsa mnyanya ne zetsinje mazazali, ne zetsinje mazazali. Watsondwa djuwao lapitali hindri. Watsondwa djuwao msomo hindri. Watsondwa djuwao sharia hindri. Watsondwa djuwao mwenje na madji hindri. Sheni mitsetsetse na mahuya tola, ungapashe za mpiyo. Owandru wasoma, watru wa motsi djuwa wasoma, wafungwa, wasoma, waulwa, wafu, owalo na akili. Ze nyembe pia. Eba nkamtsora katwando, eni mndru akana roho ya karu mwezi hata wapia. Apvasi yabaki ndudju, wabelu. Sha hata Msaidiye ngu kaliyo swafi. Uka Fatihu hadja hariheza tusha, haritowa, harizangamanya pia. Sewa watala kapvatsi mndru ulo na roho, ulo na akili. Udjo waniliya Azali na Fatihu, parce que ngwano ka ça va pas du tout, yentsi dju. Fule ngotwa makasina madéputé. Kapvatsi udjo waniya djarabi. E budget. Ani djesi wale wa roho, wale wa bali wa beho assemblée, kana mdjo wanda ufanya weni. Ha? Na mdjo wanda ufanya weni. Ngara nunda. Na mdje mwambe, aina mndru yambe izo yafanya. Raha mndru eza tamba izo yafanya. E wanika budget nda ipvi ya uka pvwake mwenje. E wanika budget nda ipvi ya uka pvwake madji. E wanika budget nda ipvi ya uka. So, kapvatsi mapesa, wedzi wa hipvi, yo meki wa hipvi, kapvatsi ndeni wanu wangamiza wandru, wala Nazira hende ahibi milioni na miliari. Ndo bi Farida wali mwa hibi dhahabu ya wandru, ndaena Laila. Sasa, mndru, pvala mndru adjana wakana ntsinge ndao ndro, Farise, aringa bo madéputé. Tsa mala abana machiwa, tsa mala abana. Ndo bi udjo kausubite na bekana tsifanya. Ndrongo ya ukana, ngapvo miliari 10, eze miliari 2, zitolwa, zende zarenge ze lapitali, mwatsi mili ndraru nne, malalao, ema médecin, ze ma sage-femme na djauja. Eni ule mwade ngo de Bushina, wende Tanzania, de hafua, wende da hupinga, mwana wazari hundra. Mndru mdzadze hatru. Katsina ko, eni yahibi wapvo, basi, ngo wa mndru hafua, halipve madjishi, umnike ze ardhi na izo pia. O domaine, no la douane, no ze impôts, na o pia, pia, wedzi wa ruvu. Ha? Hemeki, te, kapvatsi. Anu kwa pashiya wadja msadjadja na ulaba na mafitsi. Hangamize mapesa hata tsambwari pvanu hawaswili djana, sha djana harenge taxi. Harenge Ethiopie. Halemewa bese ya mviyo ila ya iwadjiri ya paro, Amada ila paro dja ya bloqué wamba kamdjalipva. Hashukuru ivuriza, ntsudjuwa ivuriza nda hupvi, harenge Ethiopie djana, hapashiya dja ngudo djuwa yo, towa pvwa dja. Kamtsuona. Futa kamtsa ushiye, matswi, ntsodjuwa no, wala dabe, dabe, aga, si, wandru amini eze fikira, de ma défenseur wahe, e régime. E défenseur ni kapvatsi mndru ya bila shiyo, ni kapvatsi ulo namba diplôme, kapvatsi ulo namba akili. Sha fidiya za toto, la kongo tso, na wandru wako. Ama wandru wa isala, kapvatsi. Etiko tse kengwa djuwa do sifwe ezi ya ndo. Ngari mwambiya ni bo Mwali. Namtrende ba ngasi wadzima nanyi. Tsi djinga ndera kentsana ma 2029, ba yunga mdjo ulwa mfe pia. E mwanadamu weya zamba, hamba kana na mdru mumali ndo andzake na mbaro ngutso ulwa hafu. Ola haulwa pvapvo finance, Djaza harendwa zila. Haina mndru mwendza mbaro humu Mwali, angamiziwa kapvatsi mndru yisi. Sha wandru pia watsoda za warende hama makawakibu kapvatsi udjo hamba kana, ngamwendo maparo, mwendo mwado fanya bila ya compétence na djau watsina ukari djuwe mapesa mwanikiwa neze ndrongo zontsi pia. Eyo tsi kadjadjo ishiye fidiya ya ukana idjange andzo idjeleze, ya ukadja, wewe Ibrahima bwenda wasoma udjo paro djenda mahala na mada pvanu, wende wambe ngo pvahanu, uonese ndrongo za ukana usomo pvanu. Katsiko pare nda sister harumwa ndo kamada tsinu da. Ewe, udjo ka na rondo. Kuna udjo udjo amba kana mbaba waho wandru wasomo, mbaba waho wandru wasomo adjiste. Ahmad Isilamu, unda Ahmad Isilamu wa usibo, wandru wasomo, adjiste. Sha ndo kaza nuhu sibe ya huzaya. Mimi mbaba hangu kadjasoma, sha tsende, hafanya nisome mimi. Djadja tsika mmeza mada we. Ndo amba tsipara le moro tsende tsinu kwa rali chana nende, na ndo amba ukaza liye mwe mana pvo tsidjo kakatera wakati wa wandru hifa na ufunga wandru ndedja udja. Tsaka tsana ka, mtru, utsidje Komori paka ubono. Zo ndizo nuhambia, utsiledje Komori paka ubono. Banga we hali, sha kuta una ndo hambia. Fanya hata utsiledje Komori paka ubono ndo, bwe Ibrahim. Utsiledje Komori paka ubono ndo. Be namna uliyo iyo, kutsi wa uredjei pvahanu. Kitshelele tsho weleze fidiya, we Mmadi Usufi, fundi wa raka usoma pvatsi, ndo wakati ratimize misomo. Tsu, fundi Mmadi Usufi. Kitshelele tsho kelele inu hisana, we, kara. Tauro hende. Warizaya, wafanya ina zofanya no risome. Ritulile risome. Unge tawa bo hari. Kia kitsika jaro benge ukana roho kuta choko kena mna iyo. Unge bo wa Komori. Azali hazingamania halembelea. Inde mana ya ila rondo wa eze nyachenje zila na mdjuwe mpashere de Mwali na mwende Ndzuwani. Biye za wala na mwa wandru wafao. Ende ya ndo amba ukana. Na mdru ambe ze ndjema nirendao. Haina mdru mwendza nkili Komori ngudjuwe ya ukana. Kamtsina ndrongo za hanyu. Ngamdjuyo sujet muhimu ya mwiso pvanu. Ibrahim. Ngamdjuyo sujet muhimu ya mwiso pvanu nimwambiyeni. Ba juzi tsiparo ndro ndro ni Wakomori wendji. E sujet yahe mwanama Docteur Shami ba tsika mwade ne le tanga la mdzadze hatru. Ni rongozi. Ya uka pvanu ngariwanao ne mshenzi wa Azali no ndro mzingiza. Kabla ya rane djamwambiyani hautimizi. Tsisomo shiyo. Ngamina ziyo pvanu ngamdungo uziwona. Ngapvo ndrongo mbili yabidi mzihule. Na mnambiye pvanu. Enga mdjuwa uze ndrongo mbili pvoko haina mba inu uloni yo nge bidi uzihule au ketsu bidi au kamtsu zidjuwa. Na mnidjibu randzi. Enga mdjuwa uze ndrongo mbili pvoko haina ndrongo mdjuwa ukanizo nge bidi mzihule au kamtsu djuwa. Ngapvo ndrongo mbili yabidi mzihule haina pvahanu mdjuwa ukaya. Enga mzidjuwa au kamtsu zidjuwa. Ndrongo mbili izo. Ezo ndrongo yabidi mzihule bo Wakomori. Samahani, randzi. Iyo tsisomo juzi, nde nakaudunga émission yo bo watukufu. Afani, ashe. Eza ndrongo mbili haina mwanadamu, nge bidi ya, eka, haina mba hindru yalo niyo ya ihule. Wamisri hamba دماغك وقلبك. Ngandzo haina mba hindru ulo niyo uhule owengwe waho, uhifadhwi, uprotéger. Inde mana, e wengwe ukomelwa, kodja komelwa. E yadunga ngandzo e roho yaho inu. E roho yaho inu iprotéger, e cœur. Haina mali ulo nizo. Eka nge ndrongo ngedjo utsungeza uprotéger ele dahaha lahaho, owengwe wahaho. Utsizimbe, utsipasuhe, utsisurumene ngandzo uzitowe. Haina mali ulo nizo. Eka ngedjo utsongeza uprotéger cœur yahaho. Fanya uyiprotéger. Fanya uyiprotéger. Emndru ngudjo ulapviza. Namna pvoko kuna shudo stahamili, emndru ngudjo utahamu. e mndru ngudjo utaharara, ba inge ide umlipve. Mlipve no ili uke tranquille, uleshe ushaho. Apvo ngenga, tsidja pvanu lelo, ba ina zadja tengweni pvanu, kamwonao. Kapvatsi utsodjoka, kana ulapviza, ngodjo nilapviza, nimlapvize. Sha mimi, e concentration yahangu, nde yariuliliya, yarifungiya, yarihibiya. Ndo warenge ntsi yahatru, wao ndo wanu nyo wapva uso. Nde yariuliliya, yarihibiya, yarifungiya, yaridharauliya, yaritowa pvo ntsi dju hatru. Yapvo eke pvapvo walipvwa. Walipvwa. Nyandronga na nyanshenje na mapvuwe, mitse ya rari nyani ya seku. Ndo wasaidiye mndru uro hitswa urihibiye uridharau. Yadorenge mapesa yowanika, uliyoangaliya, zindrongo zahatru piya. Bahi, e usiku wa lelo unu pvanu, tsidja pvanu, ndje nirongowe hadjiku lelo. Nirongoze zuki wangu, Maître Saidi Larifou. Nirongoze haina mndru pvoko yo handza Maître Saidi Larifou. Ino niye ukana ça suffit. Haina mndru uko handza Maître Saidi Larifou, nge bidiyo yaelewe dingosi. Ba mndru djo hamba ngurendo zema harende nayi. Mndru djo hamba ngurendo nayi harende zema. Mndru djo handza ndrongo na pvala ngizo na shari. Mndru djo uyenga ndrongo na pvala ngizo na kheri. Sha kena ukiri e Komori, ze ndrongo ziliyo piya. Haina usiku ritsodja pvanu itswambwa Maître Larifou, Maître Larifou, Maître Larifou. Ni Comores Actualité, pvo tasi wanu wadjuha wamba, pvo masihu wanu wadja wamba. Pvo tasi wanu wadjuha wamba, pvo masihu wanu wadjuha wamba. Non, non. Yetsike ankili, yetsike tartibu. Ilazimu iyo dingosi. Pvala Docteur Shami kadjanipara, wale daula haki, isho tsi nde sharia ntsi raka ritsina udhwamana. Wa ukadjeri na mbe daula haki ngarendo rarenge problème amada inu rizifanya. Mimi, tsamba ngamdjo intervenir eka Docteur Shami. No wandru yamba ngwao prêt. Ridungane. Rende raone la salasa. Na Kamlas. Ridungane. Rione Maître Larifou. Na Zetuni. Na mdzadze Asmani, eri ukwensi rihadisi. Uka, narihundre solution pvanu dingosi. E wandru wanu, ngwadjo ula amini pvasomwa itima pvanu yoka kweli. Mndru yarenge mapesa yanu kadjadja. Yafanye za lazimu. Yanikwe mapesa yahe. Yanarifu yahule sheo shahe, yahule uwenge wahe, yafanye za lazimu. Eka kwadjafanya ngena mwende mwasome hitima. Ya uka wanu wadja wadubiye mndru ingwa mkazonda bubure. Au mwa porter plainte. Ya menge bareke tasi wanisa uka hunika mapesa na djau une cherwani. Kapvatsi virement kapvatsi tamba hindru. Apvo wakati yo na wadesa. Apvo wakati iyo. Ba ingeri djau djari tibiye la sala sala kamla sema radjua prasa rwari hitswa. Sha eka zinu kwa baba zinu. Zindrongo za sabahanu. O wandru wa wayao. Ndjadjo subuti nikakana basi chao. Tsambilwa suka sina mahami ili pvanu. Sha tsipviri. Tsipara, tsipvehe message. Wandru wanu wanikiwa kwadjanikiwa. Sha tsipvehe ze message wandru wa lazimu. Kena ukiri na benga mwandzo yo mndru wendje pvo tasi ndje nilapvize utsuka mvumbuwa, na pvo ngamdjoka, oika na ukubali pvahe ya daze ngudjo dja pvo masihu yadje mvumbuwe, pvahe mndru ola ngwisho pvo tasi ya vumbulwa, pvo masihu nguvumbulwa, ngedjoka ulazimu, Maître Larifou. Haweni mndru kwandza Maître Larifou, riparane rihadisi, basi ngaridjo unda rarongoze ze djanibu zontsi pia. Sha karina udjuwa ina siku ridjo udjuha pvanu, Larifou pvadja tsoi tsena, pvadja tsoi tsena, pvadja tsoi tsena, na izo ndrongo pvoko, rene akili re tartibu ra izo, ridjo shinda, rizihadisi ha tartibu, eni mwinyi haki yanikiwe. Sha eka wandru wanu watowa mapesa. Larifou kadja unda nafasi ya henda. Ba iyo ndiyo mimi niko upvendza nami. Watelefona Larifou, Larifou katsuwadjibu. Wende wazinika wandru wadjo usubuti wazambe. Wende wazamba wo mtsana na masihu. Oliyo anda ndo nodo watunda. Kwadja tunda. Apvo iyo problème yendo yadjika. Kwa wandru tsuka djuma utsoto moda na mana ni hata basi. Yapvo shila sheo, ila ari, zila ndrongo za lazimu pia. Kapvatsi haina tasi. Wanu ngwadifa iyo pvo masihu wala wa détruise. Wanu ngwawahao pvo tasi wala wamenye pvo masihu. Pvahe haina mndru pvo kwaparo mnika mba hindru ngudjo hawalala pva para wana wambia, kana pvala ola tanami, pvala ola tanami, pvala ola tanami. Nge bidi haina mndru wandzo ila Larifou, rindjia harumwa mahadisi dingosi, rihadisi. Ndjo kana, wanu kwana uritse idingoni. Sawa, la ndo ufanya wana tiri kwandzi ukane mka idindo. Mimi ntsina udjizingamanya. Anoko, ntsina mapesa ukane ndena do libia wandru. Sha ngamdjo djuwa ya ukana nambiwa ukana namstahamili, apvo nge bidi yo sinye pvanu, nge fanya djau rielewane. Riziye lingosi, rangalie ndrongoo zindrwadji. Ba ngasina za ramfilisha, wandru wafu pia, ngamwonao, wafu mo baharini, wakamizwa pia. Ridjuwe, orenge bahindru wanu, enda okope. Ba inga 200 000 au 300 000, ene wandru wani mbadja burisi zo mbapvi ya, eke kuna shindo lipva pia rwafari, yo kana, ngambiwa rali 10 sha kapvira shindo na mregeze rali 6 izo mbapvi yotsi ya ba mdisami. Ngaridjo ufari ya reribire, ndziya pvwake consensus, pvwake sulh, pvwake mwelewane, pvwake taradhi, pvwake tanazul. Sha kena ukiri, itsobaki namna inu haina tasi. Wende alapize wala, wala wadje wota sabutsa we, wala wadje wota si nyina ra, wala wadje sabutse zi tsena. Apvo basi. Na tsi ndo wamba ngwa menya, au tsi ndo wamba ngwa mswifu yo, wandru pia ngasi harumwa problème. Yapvo, hayi, reka parti, reka unyanya, reka uwandzani, nge lazimu yo, ri intervenir ki adabu, ki stehi, rifanye ze ndrongoo za lazimu, ri sauver esheo shahe mwananyasi. Ne hari, haina mwenye haki yanikiwa. Ka mndru mdzadze, ka mndru koke, ka motro, uya kulo pvahanu na izo pia, si wango fanya ze ndrongoo za lazimu, au we mapesa yanu ya randewa, haina mndru mndru anene haki yahe. Karina udjuwa haina tasi, ridjo udjuwa tso, kadhia ya la rifu, la rifu, la rifu. Ani ngasina ndrongoo zindji tso ndizo. Ani ngasina problème. Eka kutsina nafasi, hamba ntsina nafasi. Pvanu ngapvo wandru wendji. Walo ze ntsi izo pia wandzo rendera wazungu. Na babe mapesa randzi, ndrendrenge nike kanede na umbeni wa mathalan. No. Ntsina nafasi, tsina uwa. Wallahi, ngapvo wandru wandzo nende La Réunion, ngapvo wandru wandzo nende Maore, ngapvo wandru wandzo nende harumwa ntsi, midji ya hule nende na wambele du. Apara fakari yadje, eyo ndahupvia, ntsina ushinda nifanye zile ra zinane, ntsina ushinda nifanye zile ra 10, tsamba pvahanu hunu, nduzaho, nidje djeru wambele wapvo, wotru pvale pesa malala, wende wa, Mwenyezi Mungu ngudjo wapva unona. Sha ntsina udjo amba unere mapesa ni 300 euros na 500 euros, djo wandru wadji, djo wedzi, pvanga pvo wedzi wendji, lakini yentse, ntsina nafasi, ndjawahi, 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 ndjawahi. Halafu mri yanipare ya ndo tsi mbloqué. Ya mparo mndru, ntsina ushindo ufanye ze ndrongoo nirenge mapesa halafu ni mbloqué. Yanipare hata ina kati nge tsuko karefi. Anga mdjenda nambiye mndru djenda ni daili. Apvo nge narikubali kapvatsi mndru tsufanya nayi. Kapvatsi mndru tsupvewa. Apvo apvasa inu eni yapvewa, na mdje rikentsi riunde solution. Ila nde mani ya sha mimi ntsi pvanu, mimi ntsasoma mahakama. Sha kamina mba iza ndrongoo nizidjuwao, nazipvira. Zitsopvira dja, aperçu ya husu ndrongoo za mahakama, kadha. Sha mimi tsi juge, mi tsi avocat. D'ailleurs, job inu, e hazi inu, mimi mharaniyo. Oka mndru kotso wa mndru yafe. Ari le défense ya mndru ya, wa mndru yahafa. Eke ngawe yapve mndru ngu wa mndru yahafa, ngoro ngwa ndo ula wa ufungwa da, emana watsu mziya hindri kudja intervenir harumwa personne en danger, ngondo hufu, pvo wakapvo watsu mziya. Sha eke ola haisa hawa mndru hafu kudja kaya pvo, ngodjo udja unikwa mapesa wambe ngoda mdaili, eke zona ka, katsutwe hazi, inu hazi ndini. Sherifani. Woyi waye, ngami yapvo damina, eka wa mndru hafu, apvo ngamtsuka urengwa nende na fungwa damina, eba ndja mziya. Ndjakaya, apvo tsambe damu we yafe, hamu wa hafu, ngamna mdaili. Ngo kadja uwa mndru. Zele zari unda pvanu. Apvo nge apvo watukufu. Mimi tsi avocat sha au moins. Ngamdjo shinda nisaidiye, ngamdjo shinda nifwariye, eke mdzadze we ngu yuyo. Mndru rali 10 amshere mwambi kana nge rali beze rali 8, beze rali 6, ba nganyi wendji, au djau, djau. Kati rali siye. Zetu inu tsidjo djuwa pvo tasi, au pvo mtsana uhundru mndru kula pizo larifu. Ba pvanu ngaritambihao. Pvadjo dja mndru yadjambe ngutezo sheri, au yateze mdzadze hatru, au yateze djau. Ngapvo wandru wakubali wapvira, waishiliya, ngapvo wanona utungu, ngapvo pvoko wakati upvire mwindji, ngapvo izo zontsi piya. Nari mndru solution ya taratibu. Haina tasi pvatsifanya direct ndraru. Pvo masihu, wandru piya, we, rudi wende waishiya wala wenda, ta, ta, ta. Ba ngari détruiseo, karitsufanya hata, yetsi solution. La vuruno, we pveta sala pisa, wala pvahata, we asti, kwa djau, djau. Basi, apvo basi, katsuba kina mna inu pvanu. Yapvo uduzu wando, ndo ulo pvo hari. Ko ngutso uono ngezi wadja hupva hapvo madi ntswa pvili udja usekulwa pvi, we yadja hupva hapvo madi pvo tasi, we yadja usekulwa pvi, namna inu. Namkera dhiritsa heze ndziya, pvanu wamba motsi mbili ndraru. Izo kweli ngodjo la amini, ngodjo wana, ngodjo usoma hitima, au tsufanya djau. Mwenyezi Mungu, wallahi, ngu wono mndru ya dhulumu. Zo ndizo mbibi nakandza nimwambiyeni. Apvo nge yapvo, narikera pvi. Rifikiri solution. Ze direct zinu ziziye. Ba pvanu ba inge wadjo wandza waziye, ba ushanka pvo intervention zindji. Na ngapvo effet pvoko ngizo zikubaliwa, yo tsi rezo kana. Eni udjo nda haono uwe apvo natsidje. Ba musa mumwono nguri lapizo. Enga mdjo wa mana enda ya mona mathalani, ke pvadjiri retard, hau négligence, hau pvadjiri blocage. Sha nge hapare mndru hadisi wa, djo hundra, sasa kapvatsi ya djo nda enda mbiyole. Sha ke katsudjibulwa ngono kana na mkela sala sabo, ontsobreri ya la hangu na enda ya mdétruire za unini kedo pvi. Izo nde zili yona, izo ke nsuri djipia. Emi me kela rifwa lapizo mdjo kaunda faida hindri. Amdjo kauka président kela rifwa lapiziwa. Amdjo kaunda mapesa kela rifwa lapiziwa. Non, non, ntsina hata mara ngoni hura, ngamtambiho, contraire. Ngamtambiho kela rifwa lapiziwa. Allah. Kayo unistehi mimi. Mi personnellement, Maître Al-Arifi unistehi. Sha, ntsudjibiwa pvo yavumbulwa we namna inu. Djabu ka ngamdjo kana udjibu weka isha ngamvumbulwa nayi. Nge apvo yavumbulwa na ibo tasino bo masi. Apvo narifanye namna pvoko. Nge lazimu iyo. Rihundre solution. Owandru walona haki, haki yaho iwa waswili. Ele o maudu do ushao rielewane. Rambiye wanu na mziyadi ngosi. Rambe zindru aji. Zo ndizo nakandza nambe. Apvo nge ngamwambiyo ni ya ukana, mtsione uka watoto wanu watolwa, wapvahizwa harumwa ezi avion wende wadorongowa. Mtsishe Ibrahima ba ola djuhamuwo, mndru bana ola amba hasomo, nge diplomate, ngena passeport ya hindrini. Ende yambe kana pvanu hanyo hangu inu ya ini ya yamba nambe mitso, hambe bona nihundre mapesa. Pvanu mi ngamidjuwa, sha Fatihu hani pvare danika mapesa, pvanu lera inu ngampashiyo, ngamdjo tsilipviwa ne Komori na djau djau, ngamfikiri kala mndru lona wangu. Ende zila ina kati mitso mwambiyani hadisi yinu, sha pvanu kamtsina ndrongo. Ibrahima namna aliyo. Ha, nda zila namwambiyani za hedhi ibu ne simba. E simba yakade mfaume wahe, o présidence, harumwa msiru. Ende patron. Haina kati yalona mvi ya nyama yamba ntso. Ngamdjo hula pvanu aunitsa she nyama ndje nlenda pare mpundra ya hadja. Yadja ya iwe yamba ntso bo mpundra ba tsamba ndje nupara ringo ndo wanikiwa uraisi ba simba ngwandzo yende kondje. Amba, izo kweli, habaleze mbio hende. Enda mzigara wana mpwe mashishu, amba unipvisize mashishu, amba nile apvo bo dhibu. Dhibu apvise mashishu, arenge pvala. Mpundra ngodo zamba, utso nambia mdjo niko fomi djatsi pule mashishu. Ende sa. Wala arenge mashishu yo haya, pia pvala nika simba hali. Idja tsena. Amba ngamina huba yamba nyama, enda tseshe mba nyama ndje nile ba, ke kudja tsanga mdjo hula wewe. Ende hapara mpundra hamba ntso lingo simba amba lelo bese ndo wanikiwa baba la kandza reko fia idje ilo kantsi ndo demani ya yafanya zi. Harudi hadja tsena. Hadja hampo utsungo hamba uni rase yapvo pwe mapisi yaho utsungo yapvo unoshe yapvo ni ule yapvo. Halafu wende zamba ngono. Juzi dja tsipule mashishu leo tsipule utsungo. Na hamba ngamdjo nikwa zamba, haringo ndo ndo kantsi ndo harumwe foto yi. Mandirisha. Ende sa. Ikadara ruhindi. Amba ngamina mvi yamba nyama tsena. Bo dhibu. Mtsashe nyama nile hau ngamdjo hula. Enda para simba, simba hadja. Enda para mpundra pvo, mpundra idja pvala hadja, ayikibu pvala amba, untole yenye no wengwe ne mbumbu, unike apvo nizile. Eza dunga apvo renga ule we. Ha? Amba untole yenye ne mbumbu no wengwe nile. Dhibu hapvasuwa pvala. Hatowe yenye ne mbumbu no wengwe. Harenge mba wengwe hali. Harenge embumbu ne yenye ende haelesheya e simba hamba tafadhwali. Amba shini? Amba tsiuzise mbumbu ne yenye no wengwe. Amba hindri, tsiuzise mbumbu ne yenye no wengwe, tsiuzisa no ndraru unere ya mbili, unere ya mbumbu na yenye ba. Amba bon, amba. Amba enge, amba la. Amba bizo, benge ula kana wengwe kadjadjo dja pule mashishi yo kutsi ya mwado yadje. Yaredjeyi yadje ya pule utsungo, yaru ikadararu yaredjeyi. Zedi za unda Komori dawana Azali. Zedi za unda Ibrahim. Ibrahim emi djika mtsina madji, kamtsina mwendje, kamtsina msomo, kamtsina unono, wamba we parti dju wambo ha voti ndraru. Sambi wamba we de wahanyu wapvo ha. Halafu ngodjo upara wende wamba ule amini, wambe uke ntsi nge nda ondro ngasi Maurice ule amini. Halafu ngwendo za ule wamba ukana mimi djuwa. Sha mimi eke mndru anipara yenyo hanyo hangu inu privé, inu public, ina ndjo bwana ambe bora nge mapesa tsipara ni Fatihu ende, anipve hale mora nende anikadja ucha. Jamba mbaba hangu amedja chila mo hanyu ndo bichi wa hanyu banga na pasporo. Kila mtru kadjana fira ni kwa mapesa nende na wahenyu. Na ntsinji. Tsina waha nyumba, haufira tsina umezi, na ukana ndo wamba enda ambe cha wamba mtru unika mapesa ndo wahe nyumba upashi. Kana kufia iho utro wamba ufuhira. Halafu, tsi ndo uka usisiledza, ha, honde humeya, wambe zenda kusha urudise na uja public, wambe, pvale mana nakauza, wambe mi tsini kwadja, wandru kwadja djibiwa. Tsika ili wadjibiwa, pvo wahurambu. Tsena kana mbaba hangu harizaya, hadisa sha halali de mana rasoma. Mbaba ho andra asomo. Una mrehemu, mbaba ho andra asomo, akaudjiste. Sha ndo kaza anuhusi, ya huzaza mdjufumu wa madahu. Eta huwa nwende sa, utsidja wa ntsena udja ufanya direct pvanu boda bala matsi. Ngosholoka juzi uta ugwalwa, gwa, ka ufa unu, unu aéroport, unu, uja, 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 uja. Ewe, si, ya, uja ufa ntsa pvili upara unu kara, ra limi, ili, basi. Wallahi, ntsi nge ma Maurice. Wallahi, mwana ma Fatihu. Wallahi, dama. Kama kudumeli ya. Tseri kuti, na chui, daba. Ela mimi kamitshuwa, tsina paro, tsoro hatshuwa. Sha Fati wanipara nende na beze roko zikisi ntsema. Tsiwa bo mapesa, mimi ne mimi, hanywa inu privé, inu public, inu nanika mapesa, hamba iso na ntsao, ba mdjo nika na ba irwa ntsao, anika mapesa tsanu, kamwende Bushini, amdjo pasha avion. Kadze ika umdulo. Mnono, bo Ibrahim. Salam taka ya dimaka ka bo Ibrahim. Allah, salam taka. Utsiredje Komori na udjabona, de bwana, udjabona ndjo nwambi. Utsiredje Komori baki. Auri hubao. Utsidje Komori na udjabona, ro. Zo ndizo nakandza nimwambieni. Apvo nge watukufu. Ngarimweshelezi zaoni ya uka usiku wa maudu. Baada dhuhur. Ngaridjo uswalia mdzadze hatru. Mdzadze mshe hatru. Amdjini Mitsamihuli. Mdzadze Nuria, mdzadze Kaderi, mdzadze Samiri, mdzadze Salma, mdzadze Hashimia. E udjo kango masiwani, khaswatan ulo Ngazidja, udjo shinda. Ende yambe ze dua, riswali, wa madzihoni ha mdzadze hatru. Mwenyezi Mungu yadjo humrehemu, yamghufirilie. اللهم اجعل جنة الفردوس مثواها. Mwenyezi Mungu yarehemu wafu wahatru wontsi pia. Mwenyezi Mungu nadjaanlie ko mahala niyendao ngo ndo harumwa ze rahma za Mwenyezi Mungu, Mungu nasubirishe famiyi kamili. Mungu nandze djeronane nao mbepvoni. Mungu nandze ike baanda ndo msiba unu ngaridjo honana ndrongoo za kheri zo subirisha. Mungu naripve mwiso mwema. Mungu nandze o wandru walo Farantsa, wado djuwe za lazimu, watsirendwa malaba. Wadjistehi, ile wandru walo Ngazidja, walo Mwali, walo Ndzuwani, walo Bushini, walo zena wao pia wado rambuwa. Wana mndru hindri. Kuna pve unono, walo wawade. Mnarehemu wafu hatru wontsi pia, ro waume, ro washe, ro wahuu, ro watiti, ro wafa hale, ro wafa nyumeni.